Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥсшьара мшқәа рнахыс ҳара ҩаԥхьа ҳазыхиоуп иреиӷьу аспорт жәабжь ҿыцқәа шәыдгалара. Иара убас иҳарҿыцит ҳастудиа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы: абокс ахәылԥаз ачемпионцәа рира, Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат алҵшәақәа, косики каратэ азы Аԥсны ахраҿы. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит аԥхын иналукааша спорт хҭысны имҩаԥысыз аҭаҷкәымҟьаҩцәа рира захьӡу аиндаҭлара ала. Баҭал Чеҷиеи Игорь Адлеибеи иаҳдырбеит ақәгылара бзиа. Иахьатәи аамҭазы ҳфырхацәа рнапы злаку, иара убас аринг аҿы еиҳа ирцәыуадаҩыз уҳәа ҳанҵамҭаҿы. Аиндаҭлара ду аиҿкааҩцәа ҩымз раԥхьа рҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан. Аԥсны ахьӡ зыхьчоз Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи аԥхын зегьы аицлабра рҽазыҟарҵон. Аиндаҭларатә хәылԥазы ауаа рацәаҩны иаднаԥхьалеит. Урҭ рыбжьара аамҭала ари аспорт хкы зҽазыҟазҵоз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Аиндаҭлара жәеиԥыларак рыла ишьақәгылан, урҭ рахьтә ҩба еиҳау ахьӡ аиуразы. Аицлабра иалахәын ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла ахаҭарнакцәа, Америкеи Урыстәылеи рбоксиорцәа. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла ачемпион ҳәа ахьӡ агаразы аринг аҿы еиԥылеит Сербиатәи аҭаҷкәымҟьаҩ Ксениа Медичи Урыстәылатәи Марина Поповеи. Аҭаҷкәымҟьаҩцәа иаадырԥшит аицлабра бзиа, уаҟа аиааира лгеит Урыстәыла ахаҭарнак. Ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа даацәырҵит апрофессионалтә бокс ахкы аҟны раԥхьаӡа акәны иқәгылоз Игорь Адлеиба. Уи иаразнак идубаларатә иҟан азыҟаҵара бзиа, аџьбарара. Игорь Адлеиба апрофессионалтә бокс ахь раԥхьатәи ишьаҿа иқәҿиеит. Дзындаҭлоз Урыстәылатәи аспортсмен Ваге Киракосиан аиндаҭлара нҵәаанӡа нокаутла дышьҭеиҵеит. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ иахьа аиааира ҿыцқәа иҽырзыҟаиҵоит. Урҭ ҟаларц азы еихсыӷьра ҟамҵакәа уҽазыҟауҵалароуп, иҳәоит Игорь Адлеиба. Даара иӷәӷәаӡаны аџьабаа убароуп, аџьабаа иӷәӷәаӡаны ианубалак, хәыҷы-хәыҷла умҩа ухала уқәлоит. Зегь раасҭагь сазыҳәан ицәгьан аҽазыҟаҵарақәа ҳанырхысуаз, фымчыбжь ҳахысуан, даара ицәгьан сазыҳәан, аха ақәԥара иӷәӷәаӡаны исҭахын, уи азыҳәан сымчқәа среигӡаӡомызт, исылшоз зегь ҟасҵон. Аиқәԥара амш анааиз, сзыцәқәоз дыздыруан шьҭа, издыруан дшеисуа, сихәаԥшуан, тактикала ҳхит, убри тактикала ақәԥара сахысит, ишысҭахыз зегь алҵит. Раунд хәыҷык дцырааԥсар акәын, нас сара схала ԥхьаҟа сцар акәын. Ишысҭахыз иҟасҵеит, иалҵит зегьы. Иахьа урҭ расҳәар сҭахуп зегьы, избанзар, сындәылҵуаз рыбжьқәа анснаҳауаз еиҳа сгәыӷуп ҳәа сгәы иаанагон. Игор иазыҟаҵаҩ Беслан Адлеиба иааӡамҭа ила игәы дууп, ииааира ҳақәгәыӷуан, ҳџьабаа башамхеит. Ҩаԥхьа аихьӡарақәа рықәзыргәыӷша агәаӷь имоуп арԥыс, иҳәоит азыҟаҵаҩ. Надеемся, всё, что мы запланируем, у нас получится, потому что Игорь работает, тренируется, работает над собой, не ленится. Вот, мы как-то с вами встречались, и мы говорили, что у нас в планах перейти в профессиональный бокс. Мы это сделали, сделали довольно успешно. Вот, боксировать начали, первый бой провели, как вы знаете, досрочно победил, красиво. В принципе, понравился всем, есть кое-какие предложения, им заинтересовались люди. В любом случае готовиться надо. Отдыхал он немного, опять начали работать. Было необходимо проводить функциональные тренировки, тренировки с тренажёрами. Мы хотели бы поблагодарить фитнес-центр «Элит Спорт» за предоставленную возможность проведения тренировок. Ажурнал «Пробокс» аверсиа ала ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла дачемпионхеит Баҭал Ҷыжьиа. Иара иаԥигеит Узбекистантәи аҭаҷкәымҟьаҩ Ззат Ибрагимов. Уи аицлабра иазыԥҵәаз аа-раундк нҵәаанӡа ахԥатәи аҟны ишьапы дықәиртәоит Баҭал. Баҭал Ҷыжьиа Урыстәыла абокс иҽазыҟаиҵон, анаҩс Аԥсныҟа дхынҳәит. Иахьатәи аамҭазы иҳамоу апрофессионалтә боксиорцәа даарылукаартә дыҟоуп. Излеиҳәо ала, аринг ахь данцәырҵуаз, дзыцлабуаз иԥышәа акыр ишеиҳау идыруан, аха араҟа аус злоу аҭышәантәалареи агәамчи роуп. Я не думал, что так сложатся обстоятельства, что получится бой закончить досрочно, но получилось закончить бой в третьем раунде. Бои соперника смотрел, ну, чтобы сказать, каких-то конкретных слабых сторон так я не видел, но знал, что выиграть можно любого, и выходил только за победой. Хочу поблагодарить всех тех, благодаря кому прошёл этот турнир, Федерации профессионального бокса Абхазии, спонсорам, которые помогли провести этот турнир, всем тем, кто пришёл поддержать, болел за нас. И хочу поблагодарить своего первого тренера. Благодаря нему я выступаю, боксирую. Если бы не он, возможно, меня не было бы сегодня в боксе. Большое спасибо хочу сказать Гарик Бучбея. Апрофессионалтә бокс Аԥсны аҿиара иалагеижьҭеи рацәак ҵуам, аха уи алҵшәақәа лабҿаба иаҳбарҭоуп. Ҳтәылазы ираԥхьатәихаз абокс азы ахәылԥаз иахьынӡақәҿиарахаз атәы дазааҭгылеит Афедерациа Ахада Альберт Кардиоглы. Титул очень весомый, считается очень, ну, хороший в России и за пределами России. Вечер удался, как говорится, зал был забит, поддержка была хорошая, атмосфера была спортивная, пришли люди с удовольствием поддержать наших боксёров. Дальнейшие планы у нас какие? У нас планы, пока мы вот сейчас восстанавливаемся, и где-то в ноябре у нас ещё будет рейтинговый бой, скорее всего, тоже в России. Огромная благодарность хотим от Федерации профессионального бокса Абхазии выразить президенту республики Раулю Джумковичу Хаджимба, индивидуальному партнёру «Азид», конечно же, пивоваренному заводу, индивидуальному спонсору пивоваренному заводу «Сухумский». Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи реиԥш иҟоу аҭаҷкәымҟьаҩцәа Аԥсны апрофессионалтә боксҿы аҿиара иахыҵхырҭоуп. Уажәы урҭ рҽазыҟарҵоит, раԥхьаҟа ирзыԥшуп рԥышәеи ррейтингқәеи еизырҳауа еиуеиԥшым аиндаҭлара дуқәа. Абокс азы даҽа жәабжь бзиак. 150-ҩык аспортсменцәа еизызгаз Шәачатәи аиндаҭлара иалахәын аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәагьы. Аԥсуа спортсменцәа 20 хьтәы медаль рыманы ихынҳәит. Еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи категориақәа рҟны иалкаахеит иреиӷьу аҭаҷкәымҟьаҩ Артур Џьадариан, иреиӷьу атехника змоу ҳәа Лаша Акаба, аиааиразы агәаҳәара аазырԥшыз Леон Лагәлаа. Азыҟаҵаҩ хада Ираклий Цурцумиа. Цәыббрамза 1 азы 30 шықәса ихыҵит аԥсуа еиқәԥаҩ ду, зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Денис Царгәыш. Зхы иақәиҭу аиқәԥараҟны ииааирақәа рацәоуп Денис Царгәыш. Хынтәны Европеи адунеи рчемпион, изныкымкәа Урыстәыла ачемпион. Олимпиатә хәмаррақәа рҟны аџьаз медал зҽаԥсазтәыз, Аԥсны ахьӡаҭыгараҟны илшамҭақәа ҳаракуп. Асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион, дзиудои самбои рзы изныкымкәа Урыстәыла ачемпион Борис Багаҭелиа даҽа ихьӡамҭак ирҳаит. Ааигәа иара ианашьан жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Борис Багаҭелиа иқәра шмаҷымгьы, ииааирақәа ҟәнушьаратә иҟам. Жьҭаарамза Бырзентәыла имҩаԥысран иҟоу асамбо азы адунеи ачемпионат ихы алаирхәуеит. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 14-тәи атур хыркәшоуп. Уажәтәи аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Гагратәи акоманда, уи иашьҭанеиуеит Афон, анаҩс Аҟәатәи Нарҭ. Жәа-командак злахәу ачемпионат аҵыхәтәантәи аҭыԥ аҿы игылоуп Галтәи Самырзаҟан. Еиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа иалкаахеит Жәхәа Аинар Гамсаниа, Риҵа Гәдоуҭа, Исмаил Фираз, Нарҭ Аҟәа. Иара убас 11 мпыламба иҭаиршәхьеит Афонтәи ахәмарҩ Армен Капикиан. Ашьапылампыл ҳтәылаҿы иахәаԥшуа маҷҩызаргьы иҟоуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҿар. Асида Саӷариаԥҳа деиҿцәажәеит аԥсуа шьапылампыл иацклаԥшуа руаӡәы. Аԥсны ачемпионхара еиҳа иазааигәоу иарбан командоу? Ҩ-командак, Афони Гагреи акомандақәа роуп. Урҭ сынтәатәи рыхәмарра ала иубаратәы иҟоуп, иаҳа иазыҟаҵоуп, ахәмарраҩцәагьы реилибакаара иаҳа иманшәаланы имҩаԥысуеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Сынтәатәи ачемпионат егьырҭ изларылукаауеи? Аихшьала уҵозар, сынтәатәи ачемпионат еиҳа ахәмарраҩцәагьы, акомандақәагьы иаҳа рыҩаӡара шьҭырхит, ҳәарада, рыхәмаррагьы еиҳа лҵшәа бзиа аанарԥшуа иалагеит. Аԥсуаа Аԥсны ачемпионат ахь инеины астадионқәа рыҟны изахәамԥшуа, иарбан проблема хадоу араҟа ицәырҵуа? Ҳәарада, ашьапылампыл абзиабаҩцәа рыда зҿлымҳара аазырԥшуа ауаа маҷуп. Абаннер мацаралоума, ателехәаԥшралоума, алаҳәарақәак ыҟазҭгьы еиҳа иаднаԥхьалар ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абри аҿарацәа еиҳа ирзыманшәалоуп, избанзар абри асоциалтә даҟьақәа ҳәа изышьҭоу еиҳа иҭалоит, иахәаԥшуеит, уа еиҳа информациа роуратә иҟоуп. Иаҳзеиҭаҳәа, иарбан аинтерес змоу фактқәоу сынтәатәи ачемпионат аҟны? Абри имҩаԥысхьоу ахәмаррақәа, 14 хәмарра хыԥхьаӡарала нас имҩаԥыргеит акомандақәа зегьы, убарҭ акомандақәа хыхәмаруаз Гагреи Афони макьана зныкгьы иаҵамхаӡацт. Убри уамашәа иубаратәы иҟоуп. Иаанхаз ахәмаррақәа ԥшьба-ԥшьба тур аанханы иҟоуп, иҟало ҳбап, аха убри даара узыргәырӷьаша фактын. Аԥсны ашьапылампылтә ҭоурых аҟны иаанхаз хҭысқәак ҳзалацәажәа, Леон. Уи азы хҭыс ҟалеит 2015 шықәсазы ачемпионат турқәак руак аҟны еиқәшәон Аҟәатәи Абазгьы Тҟәарчалтәи Шахтиор акоманда. Убри акомандақәа ахьеиқәшәоз реиԥылара аҟны 10 мпылк ҭаршәын. Аха уи акәӡам ҵаҵӷәыс иамоу, ахәмарҩы аӡәы илиршеит 10 мпылк аҭаршәра. Убригьы аҭоурых аҿы иаанханы иҟоуп, избанзар уаҩы зызлшахьоу маҷҩуп, уи Сангәылиа Тимур иоуп. Аихьчалақәа зегьы рыла аԥхьагылара змоу уажәы Гагреи Афонеи ркомандоуп. Угәы ишԥаанаго арҭ акомандақәа рҟны еиҳа аԥхьагылара аазырԥшуа? Гагра еиҳа нас рыхәмарра, реилибакаара еиҳа иманшәаланы имҩаԥысуеит, рыхәмарра, рыласрагьы убри зегь ааицҵаны иаҳа аԥыжәара азҭоит Гагра акоманда. Насгьы аҵыхәтәантәи урҭ реиԥылара имҩаԥысуеит Гагра ақалақь аҟны. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат иалахәу акомандақәа зегьы злеиԥшым, насгьы ҷыдарақәас ирымоу? Ажәылаҩ иоума иахьӡи, ахьчаҩ иоума, ахьчаҩ ибжьы иоума, убарҭ реилибакаара, тактика ҳасабла рыхәмаршьа, аӡәы еиҳа нас ажәыларахь деихоит, аӡәы, даҽа командак еиҳа ахьчарахь еихоит. Убри тактика ҳасабла дасу дара рхатә нас ҷыдарақәа ирымоуп. Уажә Нарҭ акоманда атәы уҳәозар, Нарҭ акоманда ахәмарыҩцәа даара нас иласуп, реилибакаара иманшәаланы имҩаԥысуеит, рыхәмаррагьы гәаҳәарыла уахәаԥшыр ҟалоит. Афон акоманда сынтәа уи еиҳарак иалоу аҿарацәа роуп, аха аҿарацәа нас ургәырӷьаратә иҟоуп ахәмарра ишымҩаԥырго. Егьырҭ акомандақәагьы, нас Гагра, Риҵа акоманда, убарҭ исҳәаз аԥшь командак еиҳа нас аԥыжәара рымоуп. Костики каратэ азы Аԥсны ахраҿа агаразы аицлабра 10 қалақьк рҟынтә аспортсменцәа еизнагеит. Ари аицлабра иубилеитәуп, хәынтәны имҩаԥыргоит. Асида Саӷариаԥҳа еилылкаауан аԥсуа каратистцәа аҿарацәа рықәҿиарақәа зеиԥшроу. Ихыркәшахеит Косики каратэ азы иаарту ахәбатәи жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа ари жәларбжьаратәи атурнир иалахәуп 200-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсни Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы рҟынтә аспортсменцәа. Иара убас ҳаиндаҭлара есышықәса иаҭаауеит Донецктәи Жәлар Республика акоманда. Атурнир иаднаԥхьалеит Урыстәылантәи акосики акарате афедерациа анапхгареи зыҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәеи. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿнакааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, каратэ Шотокан афедерациа ахада Ахра Абыхәба иқәгылараҟны иҳәеит аиԥш зеиԥшу атурнирқәа адунеи зегьтәи аиндаҭларақәа рыҟны лҵшәа бзиала ақәгылара хықәкыс ишрымоу. Я хочу пожелать удачи сборной России. Я думаю, и абхазы там примут участие на чемпионате мира, чтобы мы показали, что наш дух жив, и пусть вот это единение сил, духа и форму, которую здесь показываете, и тайп тела чистого, здорового, одетого или в хакаму, или в каратеги, чтобы это всегда побеждало. Всем удачи! Аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа иазгәалҭеит ҳтәылаҟны аиндаҭларатә спорт хкқәа аԥеиԥш бзиа шрымоу. Иара убас илҳәеит урҭ рырҿиаразы аилак ацхыраара шыҟанаҵало. Сегодня у нас с вами в городе Сухум большой праздник, праздник каратэ. Я не хочу от вас скрыть, каратэ — самый популярный вид спорта, пусть не в обиду другим видам спорта, самый популярный вид спорта в Республике Абхазия, куда входят все стили каратэ. Данный турнир, как вы знаете, является отборочным этапом чемпионата мира, который впервые в истории пройдёт в России 4-5 ноября. Уажәтәи атурнир акәзар, хықәкы хадас иамазгьы адунеи зегьтәи ачемпионат ахь аҽазыҟаҵароуп, уи мҩаԥысраны иҟоуп Москва ақалақь аҿы абҵарамзазы. Атурнир аартра еиҿкаан илахҿыхны, иара убас аспортсменцәа уарҳалахны имҩаԥыргеит арбаратә қәгыларақәа. Аиндаҭлара иалахәын арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы, дара зегьы еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыбжьара еиндаҭлон. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҿы иқәгылоз акаратистцәа қәыԥшцәа рылҵшәақәа анеицырҵа, Аԥсны еизгоу акоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Зҽалазкааз аспортсменцәа зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Ашьапықәҵра, ижәдыруама уи закәу? Ари аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ируакуп. Уи иарҿио аҟазшьақәа, иара убас иамоу аԥҟаррақәа еилаҳкаауеит Адгәыр Гәынба Кәтол иҟаиҵаз анҵамҭаҿы. Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рыбзоурала иахьа имҩаԥаҳгоит аԥсуа жәлар рыхәмарра ашьапықәҵра захьӡу. Игәаҳҭап араҟа иҟоу аҿар ргәашьамх, ргәырҵҟәыл уҳәа реиԥш иҟоу егьырҭ аҟазшьақәагьы. Ихьӡи, аҩыза ҷкәын? Роман ихьӡуп. Уажә Роман ибзоурала абри ацәаҳәа иалду инаркны 40 шьаҿа ҳзыҟоуҵароуп иара ахәмарра аԥҟарақәа изларықәшәо ала. 40 шьаҿа анаанҵәалак, уа иҭыԥаҿ даагылароуп, егьырҭ аҩызцәа аҷкәынцәа ацәыцә рыман иааины араҟа аҵыхәтәантәи ацәаҳәа алардароуп. Уажә ара иаҳбаран иҟоу ахәмарра жәытәӡатәиуп, акрызхыҵуа хәмарроуп, убри аҟынтәи ибзианы шәахәаԥшыр сҭахуп иамоу аԥҟарақәа. Уахь иазхоит, уахь иазхоит, шьҭа арахь шәааи. Абас, абас, абас иалшәда абра абаратәи ацәаҳәа иазхо. Араҟа уажәы ахәмарыҩцәа аӡәы асаара дышьҭалароуп, ажәҩан ахь дыԥшуа, илақәа хҩаны улақәа уркыроуп. Аха ара ишьапы ацәаҳәа иахысуеит, убри аҟынтәи уҩагыланы хәыҷык ашьҭахь унаскьароуп, ацәаҳәа ахысра аԥҟара иақәшәаӡом. Ҽа хәыҷык уааскьар улшоит. Убас убраанӡа ацәаҳәа ухымскәа. Улақәа хҩазароуп, аҷкәынцәа анааиуа убаӡом. Ацәаҳәа иқәгылоу ахәмарыҩцәа аӡәы даарылҵны зылақәа хҩаны ишьҭоу ишьацәхыԥ днықәсуеит, днахькьысуеит. Уи ашьҭахь зегьы аақәгьежьны адәы анҵәамҭаҟны иалду ацәаҳәа хиҵҟьоит. Ишьҭоу ахәмарыҩ ак шихькьысыз аҟара анидырлак, дҩаҵҟьаны ихькьысыз акоманда ахәмарыҩцәа аӡә дидымхаргьы дикырц дрышьҭалоит. Ахәмарҭа адәы иахысаанӡа аӡәгьы дзихьымӡар, иқәымҿиеит, деиҭашьҭалоит. Хәҩык рҟынтәи аӡәы дихьӡаны дихькьысыр, акомандақәа ррольқәа рыԥсахуеит. Абас имҩаԥыслоит ахәмарра зегьы. Ашәыршәырбжьы ангалак ашьҭахь игылақәоу ааҳәны аҵыхәтәантәи ацәаҳәа ашҟа иҩуеит. Ахәмарҩ, ма ахәмарыҩцәа асаара ишьҭоу ыҵҟьаны иҩуеит, ршьапы иқәсыз ихьӡаны икра рҽазыршәоит. Уи иаанкылара алыршахар, ахәмарыҩцәа рҭыԥқәа рыԥсахуеит, аицлабрагьы ҿыц иалагоит. Ашәыршәырбжьы ангалак ашьҭахь ишьапы дасаанӡа ахәмарыҩцәа ҩыр ҟалаӡом, убри аҟынтәи иаанкылатәуп ахәмарыҩцәа. Ашәыршәырбжьы анаҩсан ахәмарра иалагоит ахәмарыҩцәа, уажәы даараӡа аццакра аадырԥшуеит, агәашьамхы аадырԥшуеит, ҳнаскьароуп. Ашьапықәсра командала шәыхәмаруазар, аӡәызаҵәык даанкылазаргьы, акомандақәа ррольқәа рыԥсахуеит. Ахәмарра аԥҟарақәа. Ахәмарыҩцәа аицлабра иалагар ҟалаӡом ашәыршәырбжьы раҳаанӡа, ахәмарҩ даанкылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ишьҭоу дихьӡаны напыла дихькьысыр. Иаанкылатәу аӡә иоуп, амала ахәмаррҭа иазылхо адәы нҵәаанӡа, ацәаҳәа аҟынӡа. Ахәмарҩ имаҭәа кны иаанкылар ҟалаӡом, иҟалаӡом иара убасгьы ашьапҿаршә, аваратәи ацәаҳәақәа рхысрагьы. Ахәмарра мариоуп, аинтерес аҵоуп. Ихәмарра рылшоит ашколқәа иаҵанакуа агәыԥқәа зегьы. Иарҿиоит аццакра, аилҷҷара, ирлас алкаа аҟаҵара уҳәа аҟазшьақәа. Акомандатә еицлабра аан, ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭахоит аиҩызцәа рҿаԥхьа аҭакԥхықәра. Ашьапеиқәҵара еиԥш иҟоу аԥсуа жәлар рыхәмарра ирҿиоит аилҷҷара, аилҟьа-еилӷәыцәра реиԥш иҟоу аԥсҭазаараҿы зыда ԥсыхәам аҟазшьақәа. Убри аҟынтәи ишәабжьааго акоуп, шәыхәмарла аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Шәыҟаз адәаҟны. Ҳаибабоит, абзиараз. Абасала еиқәыршәан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.